European Union gi khwaidagi geographically chawbada anishuba lebak amu oriba aduga officially the Kingdom of Spain harga sukhangnariba yamna fazaba lebak amakhakni Spain. Spain Europe continent gi extreme southwestern thangu maikai da leba lebak amakhakni. Lebak mangaga yumlo nariba Spain lebak asagi capital city na Madrid haina khangni. Madrid hariba city asi Spain lebak ki political, economic, amadi cultural center amasune. Masigi city asi historical buildings, food markets kidamakta yam famous oiba mafum amasune. Spain hariba leibak asida loan hariba lol asi Spanish haina khangni. Spanish hariba lol asibu lol leba Spanish native speaker malayamda 480 million ki mathakta lay. Masina marum oiraga malayamgi khwaidagi loan aba loan singi manungda ani subu oribani. Statistics ki matung inna Spain gi miyoi asi mapunsi sang hingne. The Organization for Economic Cooperation and Development OECD hairiba international organization ama oriba leibak kuntraga nipana semba leibak singi manungda khwaidagi life expectancy wangbada ani subu leibak ni. Chaurakna chahi marfu gomdoi mu punsi nei. Figures ki matung inna Spanish nupi singna nupadagi he na punsi sang hinne. United Nations na piba predictions ki matung inna 2050 fawdadi Spain khwaidagi ahal oiba mi yamna leiba lebak malemda oirgani. 30% ki mathakta Spain population chahi humpu ki mathakta punsi hingmagi chang oirgani. Europe ki oinadi Spain sarkar ki thabak fangdabagi chang khwaidagi wangbada ani subu lebak ni. Hauzik ki oinadi unemployment rate asi average oina 17.4% mukni. Spain hariba lebak asi female entrepreneurs ki damaktadi yamna fabu lebak amakhangni. 2008 ki global financial crisis horakpadagina chahi manga muk surakpada female entrepreneurs singna 40% ki mathakta anauba business samgatki masina economy da fazana boost tawki. Hauzik fawdadi Spain lebakta UNESCO World Heritage Sites nifumapan leire. Masina heritage sites yamna leiba lebak singi manungda mari suba lebakni. Masida historic cities, monumental churches aduga atoppa kaya su yauri. Italy lebakna World Heritage Sites yankhai gi nipan leiduna ahanba rank ta lei. Aduga China ani subada German na ahum suba rank ta lei. La Tomatina Festival masibu Tomato Fight Festival haina sukhangne. Masigi festival asi Spain gi oina khwaidagi popular oiba festival amakhakne. Masigi interesting oiba ofam di chahi khudingi tomatoes lakh amaga lising yankhai gi mathakta mi amaga gi marakta thomnaduna festival asi pangthoi. Chahi khudingi August thada pangthokliba festival amakhakne. Masida thomnariba tomatoes asi hana medkhairga thomne masina asok apandagi safe ohelle aduga tomatoes festival asida winners haibadu leite masidi icham chamna enjoy tobu khaktane masi atop leibak singdadi yamna different oiba festival amakhane. Spain malemgi oina khwaidagi tourist visit tobu leibak singi manungda popular oiba leibak amakhane. Spain festival marang kaina celebrate tobu leibak amasune. Makhal kaya ke festival pangthui khudam oina drum festivals masibu Spanish da La Tambora da haina khangnai. Masigi numit asi leibak asigi oinadi khwaidagi langba numit drum tinba pamba misingidi masigi festival asi hariba asida enjoy tobu yai. Pung kunmari ahing nongthil nupi nupa angang fo drum parade tawduna lambi sarakta enjoy towe. Mathangi festival asina Las Fallas de Valencia Festival of Fire haina su khangne. Numit mangani chukna Spain gi khwaidagi fajaba mafam amma oriba Valencia hariba asida pangthoi. Nungthil gi matamda firework show tawi atuga aroiba numit ki numidangdana light show tawi. Achouba colorful character kaya lambi sarakta puthoktuna udle. Aduga atopa famous oiba festival karasu hairgadi colorful festival carnival. Bull running festival, the great wine fight. Masit natna atopa festival camera so yamna laikre. Asengbadi Spain festival na pik thallaba mafam amakhakne. Masina tourist kayana yamna pamnana mafam asida chatnaribane. Asengbadi Spain lebakta leiriba migi masingdagi tourist masingna hena yamna lai. Tourism sector asina Spain gi khwaidagi main oiba income lakfam amane.
2018 da leibak asida 82.5 million tourist visit tawba laki masina planet asida khwaidagi tourist visit tawba leibak singi manungda ani suba oiki Spain leibaki khwaidagi common oiba job hairgadi retail sales tawba defense ki thabak tawba education restaurants amadi bars ta thabak tawba asina jingbane Spain की population 46.7 million मुक्तने अदुगा चादा मार्फू की चांगदा अर्बन एरिया दले अदुगा 20% मुक्ना रूरल एरिया दले लेबाक असिगी लम की पाक चौबना 5,05,990 स्क्वायर किलोमीटर ने स्पेन की करेंसी ना यूरो करेंसी नी इंडियन रुपीस दा यूरो करेंसी अमगा इंडियन रुपीस दा लुपा मार्फू तरेट मुकमाने करेंसी वैल्यू अदुक्की मतिक वांगे Spain hariba leibak asigi national game asi soccer masana asini mafam asida yamna famous oi La Rosa harga su khangnariba Spanish football team asina 1904 da FIFA gi member oiki yamna famous oiriba team amane team asina 2018 dagi 2013 fawbagi chahi asida chahi manga FIFA world ranking da top position da lerame masigi matam asida Spain na 2010 gi World Cup su lauki aduga 2008 amadi 2012 ta su European Championship su lauki hairiba Spain gi football team asigi famous oriba football player khara hairgadi Xavi Andres Iniesta Iker Casillas Carlos Puyol Sergio Ramos asina jingbane Spain leibaki interesting oibo komsing gi manungda amadi malim gi khwaidagi kuiraba liraba restaurant amakhakni Sobrino di Botin hairiba restaurant asi 1725 ta hangdokhi masigi restaurant asi ngasi fawba sonaribagi maramdi haujiksu hangduna operate tawri Spain gi Madrid hairiba capital city asidalei mafam asida Spain traditional oiba chinjak kayamrum Spain leibaki national animal asi bull hariba sa asini aduga national bird na Spanish eagle ni aduga national flower na red carnation hariba angamba machu gi lei asini yam interesting oribadi leibak asigi national anthem Marcha Real asigi isai asida suknagi wahi ama fawba yaudi haibadi lyrics amata hapte suknagi music khaktane Spain malemda olive hariba uhoi asi khwaidagi yamna puthokpa leibak amakhakne Spain leibaki military power ki rank ase leibak chamaga nifu gi manungda taraga nipan suba rank te lei Global Peaceful Index ki matung innasu khwaidagi santi leiba leibak singi manungda Spain independence oiraba leibak chamaga humdraga nithoi gi manungda 13 suba rank te lei aduga corruption perceptions index ki matung inna khwaidagi corruption tawbada leibak chamaga marfu gi manungda Spain 13 suba rank te lei masini Spain ki interesting oiba wapam sing video asibu pambirabadi like comment share tawba ko bigano